Komið særir áhorfendur góðir, eru velkomin í þáttinn afgöngum í Jesú. Ég heiti Þormar Helgi Ingimarsson og sem eru náttúrulega vænt til að fara að þekkja mig alltaf á skjánum hjá okkur. Bara það gaman að fá að vera inn í stofu hjá okkur, fá gaman að vera með okkur. Bara gaman að þið skulið vera að fylgjast með þessu, bara yndislegt. Takk fyrir að fylgjast með og horfa á. Ég bara þakkláttu fyrir þetta. Ég þakkláttu fyrir þetta tækifæri að vera inn í stofu hjá okkur og bara stór skemmtilegt bara að gera að vera hérna. Þetta svo skemmtilegt að tala til ykkar, predika og uppbyggja ykkur með orði Guðs og bara stór skemmtilegt. Alltaf eitthvað nýtt að gerast í þáttunum okkar. Ha. En ég komin með yndislegan, já, lítinn ungan efnilegan predikara en ég ætla ekki að nefna nafnið strax en ég ætla að minnast á við ykkur að þið getið farið inn á friðabíu.is ef þú viljið skoða og jafnvel kannski inn á já, það náttúrulega komið ef þú viljið leggja til fé, hjálp okkur að fara allt landið með þessa friðabíuð þá það bara velkomna að þið muni hjálpa til og vera með okkur ég þakkláttu fyrir okkur og jafnvel bænirnar ef þið eru að byggja fyrir okkur með þessu þá virkilega þakkláttur fyrir það rosalega þakkláttur Og það skiptir máli að vera þakkláttur því að þakklæti það sem Guð vill. Því að hann vill þakklæti þegar við lofum hann, þá þökkum við honum í lofgjörunni þegar við lofum hann. Og það hefur svo margt að segja, það þýðir svo margt. En í seinasta þætti, eins og þið munið, þá var ég að tala við föður hans, Chimezie, sem frá brendandi. Og ég komin í dag og ætla að vera með sonans í dag. Og við ætlum að tala saman bara orð Guðs og það sem hann þekkir og veit pabba hans og mömmu og bara sjá bara hvað Guð leiðir okkur í en ég ætla að kenna til leiks hann heiti Guðsríkið eða Konungsríkið og ég ætla að kenna til leiks bara Kingdom welcome into the show Kingdom velkomin í þáttinni My name is Kingdom, and I'm from the UK. Frábært. So, your mom and dad? Yeah. Yeah, my dad's from Nigeria. My mom's from Poland. Wow. And they both met in London. Mamma mín frá Pólandi, pabbi mín frá Nígeríu. Og þú hittust í London. And what about Iceland? We came to Iceland 2 days ago. Mm. And since now we've explored a lot. Við komum til Íslands fyrir 2 dögum síðan og hefum bara svona upplifað heilmikið. Við hefum upplifað svona mikið. So, since we came here, we saw a waterfall. Við sáum hérna bara Gullfoss. Þegar við komum hingað. We went to the geysers. Við fórum í geysir líka. And how was it to be in the geysers? Hvernig var að vera í geysir? How was it? It was good. It was a good experience. Especially at geysers once the they were geysir. Once the hot water puff up in the air. Og sérstaklega að geysir fóru að gjósa. Það var að magnað upplifun. And at the waterfall. I did enjoy the waterfall. The part was like a double waterfall. Þetta var eins og svona tvöfalt svona foss, tvöfalt foss. And now because of the water it caused a rainbow. Vegna vatnsins þá myndaði það regnbóga í kringum hann. And also once we came here yesterday. Og við komum hingað gær. We saw some horses and við fórum við sáum hesta and I fed them og ég gaf þeim að borða how was that? It was good þetta var mjög gott, segir hann og so what, tell me about your Bible well, my Bible it's four versions það eru fjögur vers í hverju
The new international version. Nýja þýðingin, nýja international þýðingin. New living translation. Lifandi orð, það þýðing. New King James version. Nýja King James þýðingin. New King James version. Og the King James version. And the message. Og the message, Biblian. Þessa fjóra biblíur er ég með í biblíunni minni. So, some of the earlier Bibles I read. Ég lesi nokkrar af þeim sem er biblíunni. I read four Bibles before this one. Ég átti aðra biblíu fyrir auðvitað þessa sem ég er með. One of them, two of them are New International Version. Það var bara international þýðingin sem ég var með. One of them is New King James Version. Og annað var King James þýðingin. And the other one is the English translation version. Og hinn var það enska þýðingin. Yeah. Já. Who is your favorite story in the Bible? Hver er uppáhalds saga þinn í Biblíunni? David and the Goliath. David og Goliath. Why is it your favorite? Af hverju er það uppáhalds? The part once David killed the Goliath because. Is it David drove Goliath? Because his brothers went to fight the Goliath. Brothers fóru að berjast við Goliath. But they were scared. En þeir voru hræddir. But he was the courageous one. En hann var sá sem voru hugrakkastur. And killed the Goliath. Og drap Goliath. And David was the youngest of all his brothers. David var yngstur af öllum bræðrunum. Yeah. Yeah, that's true. Það er satt. Do you want to be like David when you grow up? Even better. Ég spurði hann hvort hann vildi vera eins og David. Ég ætla að vera miklu betri sem hann. En hann. About your name. Okay, nafnið þitt. My name is Kingdom. Yeah. It means the kingdom of God. Ég heiti Guðsríkið, konungsríkið. That God lives in you. Ég er Guð sem býr í þér. I have a brother called Freedom. Ég á bróður sem heitir Frelsi. And you can find the meaning in Galatians 5 verse 1. Það er í Galatabréfinu 5 vers 1. Má ætla kannski lesa það fyrir okkur, ef maður finnir það. Sem ég efast ekki um. Þetta er duglegur strákur. It says, it is for freedom that Christ has set us free. Það er fyrir frelsið sem Guð hefur sett okkur frjálsan. Stand firm, then. Og staðfest. And do not let yourselves be burdened. Og látu ekki vera það mikið að byrði. Again by a yoke of slavery. Ekki vera það undir þrældómi. And I got a sister and she's called Wisdom. Og systir mín, hún heitir Viska. And you can find a lot about her in Proverbs. Og þið getur fundið mikið hana í Orðskviðanum. Vegna þess að því að viskan kemur á orðskvöðunum, Biblían segir það að sá sem óttast drottinn, hann fær visku. Og viska drottins kemur meira minna úr orðskvöðunum, því að ef þú lest orðskvöðunar, þá færðu visku Guðs. Og það er það sem Guð vill að þú fáir og eignist visku, eins og systir hans heitir viska. Og bróður hans heitir frelsi, sem er bara yndislegt, að fjölskyldið skilja heita þetta. Nema nafnið á föðurnum hans. But, yeah. So, how is it to be in school like that? It's with good. That name? Hvernig er að vera í skólanum með þetta nafn? It's good. Some people, they will ask me, can I call you king? Má ég kalla þig konung? And I say, I don't mind. Call me that if you want. Já, mér er svona sem sama. Þið megin bara kalla mig eins og þið viljið. And I also got some good friends. Og ég hafði líka nokkra góða vini. And I've been to loads of places since I was in primary school. Ég var bara í venjulegum skóla. Wow. And what did the friends say about your name? Hvað sagði vinið þeirra nafnið? Some of them will ask me what does it mean or why does it end in dumb. Or some people will say it's a good name. Sum will say að af hverju endar í dom og af hverju endar í þetta.
Svona þetta ég var að spyrja. That's a good name. En þetta mjög gott nafn. Það það. Það upplifur nafnæðast merkir konusíkið, konusíkið fyrir jörðina, konusíkið fyrir Guð, föður og fyrir, fyrir bróður hans, frelsið eða frítum. Það var eins að Kristur hefur sett okkur frjálsa og leysir okkur, setur okkur laus og, og fjötrum og hérna, það heitir að vera bundin. Já, þess að leysir okkur fjötrum og vera bundin. Og viska sem kemur frá Guði náttúrulega er það með viska heila sanda já fyrir nafnum frelsi eða, eða leysing eða lausn eða lausnari sem Jesús er lausnarinn okkar og það fyrir Jesús þess vegna kallum hann drengin sinn frelsi eða frjáls eða sér það fólk frjálst so What is your favorite verse in the Bible? Verse. Hvað uppáhaldsversið í Biblíunni? My favorite verse is Uppáhaldsversið mitt. Is Genesis 1 verse 3. Once it says God said let there be light and there was light. Í fyrsta Mósebók 3 þar sem Guð segir verði ljós, það var ljós. So that tells you Það sem segur Once God was creating the earth it was dark before Þegar Guð skapaði jörðina þá var myrkur Before he said let there be light Áður að hann sagði það verði ljós Yeah, that's good Very good So What do you know more about Jesus? Hvað sem er Jesu? No, he died for our sins Hmm. Not any sins we commit, now he's forgiven them already. Já, við erum skuldbundi og eitthvað sagði ég, hann hefur þegar fyrirgefið þeim að syndinnar. And also, there was a temple. Og líka þegar var í musturinu. And people were selling things in the temple. Og fólk var að selja hluti í musturinu. And probably they knew they're not supposed to do that. Og þeir kannski áttu bara ekkert að gera það. But they still did it. En þeir skerðu það samt. And then once Jesus came. Og svo kom Jesú. He turned up all the tables and sent all the animals away. Já, hann sneri bara öllum borðunum við og bara var mjög reiður við þá. What did he say about to them? He said something like, you shouldn't be doing this, this is the house of God. Þið ætti ekki að gera þetta, þetta hús Guðs. Það bara þannig. Já. That is so awesome. Tell me, how old are you? I'm 11. Ég ætla að spurði það nefnir, hversu gamall hann væri? Ég 11 gamall. Wow. 11 years old, you know that much. Wow. One thing, eight to N. Your papa told me that you were being TV, Faith TV, with yeah. Papa. Þú hefði verið sjálfum með papa. Yeah. How was it to be in TV with papa? Hvernig var að vera í sjálfum með papa? Well, I'd get shy, but... Yeah, svona var pínu feimin. Well, once I'm on the TV... Svona þegar ég fór í sjálfum með. I don't feel like I'm getting recorded. Mér fannst ég ekki vera þess vegna að vera að taka mig upp. So, you and sister were in your show with Papa, show? Yeah. How was that? Hvernig var það? Þú og systirinn voru saman í þættinu fyrir Papa? The last show we did was me and my brother and my father were in the same show. Ja. Senst það þegar þá var ég með bróðir minnum í þætti? Well, the show was good. En þáttir þú var rosa góður. I remember that, for 1 year ago, I think you have been also in TV. Yeah. Yeah. Fyrir einu ára varst þið líka í sjóvarpinu. So, do you go a lot with your papa? Yeah. And your family? Ferðu mikið með fjölskyldinni? Well, do you travel much, mother, with him? Yeah. So, Not all the time though, but sometimes I travel with him.
stundum ferðast þið með þeim. Tell me, have you been to Israel? Yeah. Yeah. Tell me, what is in Israel? Segðu mér, hefur þú komið til Ísraels og segðu bara hvað er það sem upplifir Ísrael? The Western Wall. Yeah, Vestmúrin. We've been to Bethlehem. Við fórum til Bethlehem. The place the place where Jesus was born. Staðurinn þar sem Jesús fæddist. Some temple or church in Bethlehem. Og sum musteri eða kirkjur í Bethlehem. We've been to the beaches because Israel is so sunny. Farið til Ísrael, það var svo skemmtilegt. Is it fun to go to Israel? Yeah. Já, það mjög skemmtilegt, það var Ísrael. So, what can you tell me about more Israel? What is it that you know? Hvað það sem þú veist um Ísrael? Around there, that's where Jesus died. Svona það sem ég stó. In Israel, Jesus was born. Það sem Jesus var fættur. Yeah, and in Israel, that's where Jesus got his 12 disciples. Og líka það sem Jesus var með lærisveinunum sína, 12. Do you remember some of them, what their names are? Peter. Pétur. James. Jakob. Wait, there's more. Wasn't it John, also? He got 12 disciples, Judas. Jesus. The one that betrayed Jesus. Þann sem sveik Jesu. Judas, who was the one, yeah. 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 Who knows, whom did Jesus give the key of the kingdom? Peter. Jesus gave Petri Lichlana. That's right. So, how often do you read your Bible? I read it every day. Wow. Or do you study every day? Yeah. Ég les alla daga og ég stútur alla daga. Are you and Dad, you're studying the Bible together? Yeah. Já. Við, pappi, við erum með Biblíunum saman og lesum saman í Biblíunni. Og erum skoðan saman og lesa. That is awesome. That is awesome. What are you doing? Kærunendur, þetta er upprunalegur predikari. Predikari sem kemur til með að predika bara konungsríkið með krafti og eldi. Þetta er bara ungur upprunalegur predikari. Er ekki skemmtilegt að fá á svona öðruvísi þátt? Hann er 11 ára gamall, veit alveg rosalega mikið um Biblíuna, það sem hann veit um. Davíð og Goliat upp á að sagan hans. Og ég held að hún sem kannski flest sagði margra, uppáhaldssaga margra. Hún er alltaf eina uppáhaldssögunum mínum. Davíð konungur er eina uppáhaldssögunum mínum. Að Davíð konungur, þar sem hann fór og barðist við risann. Og það er bara því að hann var yngstur og hann var hugrakkur. Og það er akkur það sem Davíð sýnir okkur. Við þurfum að vera hugrakk. En svo þessi drengur í dag, hann er við rosalega hugrakkur. Með því að koma í þáttum minn og vera með okkur í dag. Þetta er hugrekki. This is encouraging. When you come and you have been like very encouraging. Like David. Og þessu David, hugrekkur. Yeah. Now, we are going to have a little bit song. And maybe we take a little break now and we come back later. Við ætlum að kannski fá pínildi lag núna. Og ég kom inn eftir stutt og stund. En farið ekki langt. Yeah.
Hjartalega velkomin aftur. Já, þetta var lag eins og af Smiles of Child. Því að Omega hefur einmitt þrjár stöðar, nýjar stöðar sem við erum með. Það er einmitt þessi ungbarnastöðin, eða þessi barnastöð, sem er náttúrulega fyrir alla einstaklinga, ekkert bara börn. Margir hafa gaman að því, og jafnvel fullorðnir hafa gaman að því líka. Því að fullorðnir jafnvel horfa á þau þetta líka, þessa stöð. Og svo unglingastöð, sumir horfa líka á það, sumir eldri. En svo já, það einmitt stöðin sem ég hef, Smile of Child, og það einmitt Hillsongs, og TBN, sem frábæra stöður. TBN mjög frábæra stöð sem Gospel Channel hefur, eða Omega hefur, í sínum höndum, hér á landi, og á loftnetunum, svo ég segi ykkur frá því. Og þetta bara akkurat máli sem Guð að leggja nýtt til Íslands, komið með þessar frábæra stöðar sem briljant, bara stórkostlegt. Og ég hveti ykkur að áhrendur að taka þátt að vera með okkur á þessa stöð. Við þurfum á þinni aðstoð að halda. Ekki sita á rassinum og ekki gera neitt. Ef þú ert að sita á rassinum og gera ekki neitt, þá getur ekki ávaxtað neitt. Þetta sama með, eins og í dæmisögunni, með mennina sem fengu pund, ávaxtanspundin sitt. Þeir fengu, sem áttu að, með talendurinn sinnar. Einn fekk 5 talendur, ávaxtaði 10 talendur. Einn fekk 4, ávaxtaði 2, ávaxtaði 4. Og einn fekk 1 talendu og hann sat á henni og gerði ekki neitt. Hann grófi njörðuna af því hann var hræddur. Þannig, að þessin að segja við því, ekki sita og grafa tandröðinu í jörðina, taktu þátt og vertu með okkur sem stuðnismæður. Við þurfum fleiri stuðnismenn, við þurfum þér að halda, vegna þess að ef þú gerir ekki neitt í það sem Guð hefur kallað þess að gera, viltu að þessi sjónvarpsstöð verið bara lokuð, svart og mun aldrei sjást aftur á Íslandi? Ég vil það ekki. Ég vil að þessi stöð verði áfram. Að börn geta fengið að njóta þess, fullorðnir geta fengið að njóta þess, allir geta fengið að njóta þess. Taktu þátt. Ég hvet þig. En ég ætla að halda áfram að tala við hann og ég ætla að spyrja hann kannski að svolítið draumar hans, hvað hann draumir og þess. I'm just going to ask you, Kingdom, what is your dreams? What do you dream about? Be an archaeologist. You dream about to be an archaeologist. Já, ég dream um að vera hérna fræðingur. Fræðingur sem hérna eins og þeir sem að skoða píramídana og vera með píramídana. Þannig að já, vera efnafræðingur eða ekki efnafræðingur. En svona, ég man ekki orðið eins og en það er alltaf fræðingur sem hann vill vera til að skoða pýramynda og rannsaka svona fornlega fræðingur heitir það. Þannig vill hann vera og það æðislegt. Fornlega fræði mjög góð fræði og skemmtilegt. En, wow, why do you want to be an archaeologist? Af hverju viltu vera? Well, because I want to find things that people haven't found before. Ég vil nefnilega finna hluti sem fólk hefur ekki fundið áður. Would that be exciting job? Yeah. Mun það vera spennandi við starf? Are you learning about that in school? Ertu að læra af sig í skólan? We're learning about different things in school. Ég er að læra svona ýmsa hluti í skólanum. Is this the one thing that you learn in school? Not really. Ekki, ja, eiginlega ekki. So, tell me, what is the most fun with be an archaeologist? We get to dig and hvað er svona skemmtast að vera að? Well, you get to do different things. Að fornlega fræðingur. But the best thing is digging and then you find something. Skemmtast að vera svona eiginlega grafa. Grafa og finna hluti. Yeah, keep tell us about it. Hmm? Keep tell us about it. That
that once you dig, if the best thing is once you dig, you find things. Skemmtast er að þegar þú grefur, þá finnur hluti. And the best thing would be in that no one's found it before. Og sérstaklega ef enginn hafi fundið þetta áður. Wow. You don't want to be like a papa, go and preaching everywhere. Viltu gera þessu pappi sem fyrir að predika allar þessar? Yeah, I will be preaching. Mm. I'll still be preaching, but yeah. But some days I'll be doing my archaeology job. Já, ég mun samt vera að predika, en ég vil líka að vera þessi fólkjáfræði. Sem þetta margir kristnir eru líka. Sumir kristnir eru einmitt fornleifafræðingar að mennt, hafa menntað sig í fornleifafræði og þekkja biblíuna, þekkja sögurnar og eru að einmitt að skoða fornmuni og fara með fólk einmitt á fornan staði eins og Egyptaland, píramídana og á fleiri staði. Bara svo ég nefni svona sitja hvað, þannig. En that is so wonderful. What have you been preaching about? So, hvað hefur verið að predika um? I've been preaching about, well, we've been preaching about Jesus and God. We've been preaching about different things. Við erum predika svona Jesu og Guð og svona kannski og eitt og annað. But we've been preaching about different things, but all related to God. Og við erum predika hluti sem kannski tengist Guði. You want to preach for us, maybe now, for some little time? Okay. Kannski ætlum predika fyrir ykkur svolítið tíma, smæðis? I'll just read one short, quick chapter. Ég ætla að finna svona bara einn svona flottan kafla og hann fyrir aðeins að tala til okkar. Ég viss um að það sem hann talar um verður bara mjög gott af því að þetta kannski mikilvægt fyrir bara börn og fullorðna að heyra það sem hann talar um. Psalm 24 fann hann fyrir okkur. The earth is the Lord's and everything in it. Jörðin er drottins og allt sem á henni er. The world and all its people belong to him. Og allt fólkið og sem tilheyrir honum. So what's saying here is það sem segir hérna. That everything in this world. Og ekki allt í þessum heimi. Belongs to God. Sem tilheyrir Guði. It doesn't belong to one specific person. It belongs to God. Það tilheyrir ekki alltaf kannski öllum sem venjulegum mannskum, en það tilheyrir ekki allt Guði. For you laid the earth's foundation on the seas. And built it on the ocean depths. Read it again. For you laid the earth's foundation on the seas. Og jörðin var aðskilin frá sjónum. Þessi jörðin, það var aðskilnaður á milli sjávarins og jörðinaður. And built it on the ocean depths. Og þessu, já, á sjónum. So what you're saying here is that he put land on the sea. Hann setti landið og undir sjóinn. On top of the sea. Hann aðskildi það frá land og sjó. Aðskildi það. Who may climb the mountain of the Lord? Og hefur skapað fjöll drottins. Who may stand in his holy place? Og hver getur staðið hans heilaga fjalli? Only those whose hands and hearts are pure. Aðeins þeir sem getur staðs og fjallið eru þeir sem hafa hreinar hendur og hreint hjarta. Who do not worship idols. Þeir sem tilbyrða ekki skurgoð. And never tell lies. Og segja aldrei lygar. So it's here, he's like David, he asked a question. Hér Davíð sem spyr spurningar. And now he's writing the answers down. Og nú hann skrifa niður. They will receive the Lord's blessing. Þau meðtóku
Drottins blessunar drottins. And have a right relationship with God the Savior. Og hafa rétt samfélag við Guð. So here it's saying that they will have a good relationship with their God. Og hafa gott samfélag við Guð. The God in heaven. Við Guð á himnum. Such people may seek you. Þetta fólk mun leita þín. And worship in your presence. Og lofa þig í návistinni. O God of Jacob. O Guð Jakobs. Open up ancient gates. Opnustu þig öllum hlið. Open up ancient doors. Opnustu þig öllum dyr. And let the King of Glory enter. Og hleypið konungi dýrðarinnar inn. So what is it saying here? Og það sem segir hér. That you shouldn't open the doors. Ég mun opna dyr. And gates for the Lord to enter in. Og hlið fyrir þá sem til að ganga inn. Who is the King of Glory? Hver konungur dýrðarinnar? The Lord, strong and mighty. Drottinn hinn máttugi. The Lord. The Lord invincible in battle. Guð drottnin hins ósigrandi í bardaga. Open up ancient gates. Opnust þér öllum hlið. Open up ancient doors. Opnust þér öllum hlið. And let the King of Glory enter. Og hleypið þig konungi dýrðarinnar inn. So what it's saying here. So hér segir hér. Is it saying the same thing of verse 7? Það segir það sama eins og versið 7. Who is the King of Glory? Hver konungur dýrðarinnar? The Lord of Heaven's Armies. Drottinn hersveitanna. He is the King of Glory. Hann konungur dýrðarinnar. So what it's saying here. Það sem segir hér. That God is the King of Glory. Það Guð konungur dýrðarinnar. No one else is. Engin annar er. Yeah, that's it. Wow, that looks very good. That looks very good. Awesome. Frábært. Heyrðu þið þetta? Hvað hann sagði? Hver konungur dýrðarinnar sem engin annar en Guð Faðir? Hann konungur dýrðarinnar. Guð Faðir konungur dýrðarinnar. Og hann talar að jörðin sé hans og allt sem á henni er, en það ekki allir sem til á honum, sagði hann. Og hann sagði líka, hver konungurinn til hennar? Jesus Kristur, drottinn í hersveitanna, drottinn sem er máttugur í bardaga, sem berst fyrir þeir og berst fyrir okkur. Hann sá sem konungurinn sem við erum að hleypa okkur inn, hleypa inn í hjarta okkur. Þarna að vera að tala hjörtun okkar. Hjörtu okkar, að opna hjörtun okkar fyrir Guði Jesus Kristi og að koma inn í líf okkar, koma inn í sál okkar og hleypa honum inn þess að hann getur barist fyrir okkur. Það sem við getum ekki barist sjálf fyrir, þá er best hann fyrir því, með okkur. Þannig gerir Guð Jesu Kristi það og Faðirinn og heila og randi gerir það einnig með okkur. That was very good. Awesome. Kingdom, yeah. I want to thank you so much for coming into the show. You're welcome. You have been so awesome to be here. Thank you. Takk fyrir að koma í þáttinn og takk fyrir að vera með ykkur, hvernig ekki. Árðu ykkur. Ég vil bara kannski kveða ykkur með þessum hóðum. Drottinn blessi ykkur og látið dýr Guðs koma inn í líf ykkar og beriði dýr Guðs áfram að göngunni með Jesu Kristi. Takk fyrir blessi ykkur.